Wel, trowch gyda fi i Ioan 17, dyna lle fydd ein darlleniad ni. Mae Beibl ei gael ar y chwith jyst tu fas i'r drws fyna os ych chi yn dymuno cael un. Ni'n mynd i ddarllen o Ioan 17 adnod 14 ymlaen. A rhag ofn bod chi ddim yn gyfarwydd gyda Ioan 17, beth sy'n digwydd fan hyn yw cyn i Iesu gael ei groesoelio, dyma fe'n gweddio. Mae yn dweud rhai pethau wrth iddo fe weddio just cyn iddo fe fynd i'r groes. Dyn ni yn dod hanner ffordd i mewn sy'n chydig bach yn rhyfedd, ond bydd e'n gwneud synwyr gobeithio wrth i ni droi mewn munud at y gair. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei cysau hwy. Am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fi'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fi'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd. Dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n ei hanfon hwy i'r byd. Ac ei mwyn hwy, yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros yr rhain yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros yr rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr wyt ti, o dad, yno fi a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu mai tydi am hanfonodd i. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi yn ddynt hwy, a thydi yno fi, a hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith mwyn i'r byd wybod mai tydi am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy fel y ceraist fi. O dad, am yr rhai rwy ti wedi ei rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais ti mi oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dadnabod, ond yr wyf fi'n dadnabod, ac y mae'r rhain yn gwybod mai tydi am hanfonodd i. Yr wyf wedi gwneud y enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad ar hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, a minnau fod, ac i minnau fod ynddynt hwy. Amen. Iawn, wel, dwi'n ymwybodol fod rhain o chi yma am y tro cyntaf, felly jyst i esbonio beth i ni'n neud ar hyn o bryd. Am 2 wythnos i ni'n edrych yn benodol ar 2 agwedd gwahanol o weinidogaeth Iesu Grist, y ffordd mae Iesu yn ein gwasanaethu ni, y ffordd mae Iesu yn ein caru ni. Dyn ni'n ystyried fel eglwys henuriaid ar hyn o bryd, pobl yn yr eglwys sydd yn arwain yn yr eglwys mewn rhyw ffordd, a maen nhw i fod fel cysgod neu fel adlais o Iesu Grist. Ac felly, mwyn gwybod pa fath o bobl sydd yn gysgod o Iesu Grist i ni, dyn ni'n edrych at Iesu Grist ei hun fel ein esiampl ni. A felly, wythnos diwetha, nathon ni edrych ar Iesu ein athro ni. Fod Iesu yn athro sy'n ein galw ni ddod ato fe a derbyn beth mae yn ei ddweud wrthyn ni. Nathon ni glywed rhywfaint o hwnna yn y darlleniad fyna bod yr arglwydd Iesu yn dweud dwi wedi rhoi iddyn nhw y geiriau maen nhw angen clywed a maen nhw wedi derbyn y gair yna. A felly mae dysgeidiaeth Iesu wedi cael ei roi i ni, dyn ni ddod a derbyn Iesu Grist. A mae'n bwysig cofio, fel nathon ni edrych wythnos diwetha, fod Iesu ddim yn disgwyl perffeithrwydd, mae e'n chwilio am ffydd.
So pan ni'n dod at Iesu, dyw e ddim yn dweud, dwi'n disgwyl i chi allu cyrraedd holl safon gair Duw. Na, beth mae'n dweud yw, dwi'n gwybod na fedrwch chi gyrraedd safon gair Duw. A felly mae Iesu wedi dod, wedi cyrraedd y safon yna yn ein lle ni, mwyn i ni wedyn allu gwisgo cyfiawnder Iesu Grist, ac yn sgil hynny, gyda help yr Ysbryd Glân, i ni yn gallu dilyn gair Duw. I ni yn gallu i fyddhau i Dduw. A felly dyna lle ddechreuon ni. Mae'n bwysig iawn cofio hynny, bod yr arglwydd yn athro ac yn ein dysgu ni, fod gair Duw mor bwysig yn ein bywyd ni. A felly yr her oedd i ni dderbyn gair Crist, ond hefyd wedyn i ni fod yn rhanwyr o air Crist, yn negeswyr gair Crist i bobl o'n cwmpas ni. Nawr hefyd, dyn ni'n edrych ar agwedd wahanol o'r ffordd mae Iesu yn ein gwasanaethu ni ac yn ein caru ni, a mae hynny, mae'n rhywbeth falle anusgwyl, ond mae'n gwneud hynny trwy weddio drosto ni. Tybed ydych chi rioed wedi ystyried y ffaith fod gweddiau Iesu yn ein gwasanaethu ni. Mae'n gweddio ein mwyn ni. Mae'n gweinidogaethu ni trwy ei weddiau. Gobeithio byddwch chi'n gweld sut mae hynny'n gweithio wrth i ni edrych ar y testunau. Ond yn gyntaf cyn hynny, mae werth nodi, pan ni'n sôn am weddi, beth mae hynny'n golygu? Wel, yn syml iawn, siarad gyda Duw. Cyfathrebu gyda Duw. Dyw e ddim yn fwy cymleth na hynny, really. Y sianel yma sydd wedi cael ei ddarparu ni i siarad gyda Duw. A falle bod e'n swnio'n od fod Iesu yn gweddio, ond wrth gwrs, mae rhaid i ni gofio fod Iesu yn rhan o y drindod, ac yn drindod, y tad mab a'r Ysbryd Glân, yn y drindod yna, mae yna berthynas rhwng y tri pherson. Mae gen ni un Duw mewn tri pherson, a mae hwnna'n yn ddirgelwch sy'n anodd i ni ddeall, ond o'r dechrau cyntaf, mae y Beibl yn dysgu ni ac yn dangos i ni fod yna berthynas rhwngthyn nhw, bod yna sgwrs yn mynd mlaen rhwngthyn nhw. So os chi'n edrych ar Genesis 1, adnod 26, mae'n dweud wrthyn ni, dywedodd Duw, mae rhaid fi pos yna, achos mae Geraint angen ffindo hwn wrth iddo fe gyfieithu. I roi cyfle iddo fe. Bwysig iawn. Genesis 1, 26, yna i droi ato fe hefyd, fel bod fi'n gwybod pa mor hir mae'n cymryd. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr ac ar yr anifeiliaid gwyllt, ar holl ddeiar ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Chi'n sylwi beth mae'n gweud? Dwi ddim yn dweud, dwi am wneud dyn ar fy nelw fy hun, ond dyn ni'n mynd i wneud dyn ar ein delw ni. Hynny yw y lluosog. A felly, beth mae'n dangos i ni fyna yw tri pherson y drindod. Lluosogrwydd y drindod yn gweithio gyda'i gilydd yn y creu i ddod â pwrpasau Duw i fodolaeth, i ffrwyth. A felly, mae'n amlwg iawn fod yna berthynas yna. A pan mae Iesu'n dod i'r ddeiar, mae'r berthynas yna'n parhau. Dwi ddim yn stopo. Mae'n parhau wrth gwrs. Mae'n parhau i siarad gyda'i dad nefol sydd yn ei garu fe. A dyn ni'n gweld hynny yn medydd Iesu, nag ni. Dyma fy mab ar hwn dwi'n ymhyfrydu ynddo. Ac yna mae Iesu'n ymateb trwy weddio a siarad gyda ei dad nefol. A mae gweinidogaeth Iesu ar y ddeiar yn cynnwys gweddi drwy'r amser. Os chi'n edrych ar weinidogaeth Iesu, dyw e ddim just yn siarad gyda phobl, mae e trwy'r amser ar adegau o'r diwrnod, pe'n ein gyfnodau byr, neu weithiau trwy'r nos yn pwyso ar ei dad, neu'n treulio amser gyda'i dad mewn gweddi. Mae e'n dymuno bod gyda'r tad. A felly, wrth i ni edrych ar ei fywyd o weddi, beth i ni'n gweld? Wel, yn gyntaf, i ni'n gweld perthynas. Perthynas go iawn, actif, gyda'r tad. Mae e'n dymuno bod gydag e. Mae e'n dymuno siarad gydag e. Yn ail, i ni'n gweld ffyddlondeb. Ffyddlondeb i'w dad nefol. Mae e'n gwybod, mae y bwriad, reit o'r dechrau, cyn hyd yn oed creu y byd, bwriad Duw oedd bod e
yn mynd i anfon Iesu i'n hachub ni, bod y tad yn anfon y mab i'n hachub ni. Ac o'r dechrau yna, mae'r cynllun wedi cael ei osod mewn lle. A trwy y weddi yma yn Ioan 17, mae Iesu'n dweud, dwi wedi bod yn ifydd yn cadw at y cynllun, yn cadw at y plan. Dwi wedi dal ati i wneud yr hyn dwi wedi bwriadu gwneud. Ac mewn gweddi, dyn ni'n gweld rhywbeth o'r undod yna, a'r ffyddlondeb yna i'r tad. Chi'n cofio yng ngardd Getsemane, gardd oedd Iesu wedi mynd iddo jyst cyn iddo fe gael ei groesoelio. Mae e'n chwysu gwaed yn gymaint yw'r boen yna o fod yn mynd i wynebu marwolaeth, ac eto beth mae'n dweud? Nid fe wellus i. Nid fe wellus dynol i hynny yw, ond ein ewellus dwyfol ni. Mae e'n dymuno bod yn ifydd i'r tad, ifuddod llwyr. A dyn ni'n gweld hynny yn ei weddiau fe. Mae yn ei weddiau fe yn cadw ei hunan yng nghanol ewyllus Duw, y Drindod. So mae yna bethau bach mae Iesu'n dweud trwy gydol ei weinidogaeth mewn gwirionedd, lle mae e'n amlygu pethau i ni, fel dyw'r awr ddim eto wedi dod. Nid hwn yw fy awr i. Dyw'r amser ddim wedi dod eto. Trwy'r amser mae Iesu'n meddwl am gynllun iachawdwriaeth, y cynllun mawr yma. A pan mae'n gweddio, dyna beth mae'n neud. Mae'n dod â'r cynllun yn ganolog i'w fywyd e. Gyda'r tad yn trafod y cynllun yma, yn gweithredu'r cynllun yma. Yn drydydd, mae Iesu wrth iddo fe weddio yn esiampl i ni mewn gweddi. Mae e'n gweddio sawl tro gyda chynulleidfa o'i gwmpas e. Nid just fel bod nhw'n clywed, ond fel bod nhw'n dysgu sut i weddio. Fel bod nhw'n deall beth sy'n bwysig i weddio. Mae e'n esiampl i ni, nag yw e? Mae wedi cael ei gofnodi yn y gair fel bod ni'n gallu deall sut i weddio. A felly mae'n dysgu ni yn gyntaf yn wyneb treialon beth sy'n angen i ni wneud? Gweddio. Bob tro mae Iesu ar fi'n wynebu treialon, beth mae'n wneud? Mae'n gweddio. Bob tro. A nid yn unig hynny, ond beth mae e'n gweddio pan mae'n wynebu'r treialon yna? Mae hwnna mor bwysig. Yn Ioan 17, dyn ni'n cael rhyw fath o ddarlun o hynny. Yn gyntaf, yn rhyfeddol, dyw e ddim yn gweddio yn ganolog am ei hunan. Yn Ioan 17, beth mae'n gweddio? Mae'n gweddio am ei eglwys. Mae'n anhygoel mewn gwirionedd. Mae ar fi'n wynebu y ddioddefaint mwyaf mae unrhyw un wedi profi yn hanes erioed, a fydd yn profi erioed, ac eto, beth yw ei ffocws e? Ni. Beth mae'n dangos i ni? Ei gariad e tuag ato ni. Gymaint mae ei chonsern dros bobl, ei bobl ei eglwys e. Ond nid yn unig beth yw ei gonsernau, neu bod concernau, ond beth yw ei gonsernau. Achos yn aml, ni'n gallu meddwl pan mae treialon yn dod, einau yn bod ni'n rhy brysur neu'n rhy overwhelmed i weddio, neu mae ein gweddiau ni yw arglwydd Cymra hwn i ffwrdd. Os ydyn onest, yfe? Dwi'n rhy brysur neu dwi'n rhy anxious i weddio, neu os dwi yn gweddio, dwi'n cael fy nhemtio i weddio, arglwydd plîs Cymra hwn i ffwrdd. Ond beth mae'n gweddio? Wel, i'r gwrthwyneb, ynddo fe? Dywellus di awneler mae'n gweddio yn Getsemane. Mae'n gweddio arglwydd hawliau dy ffordd. Gwnaed i beth ti'n gweld sy'n dda. Ond nid yn unig hynny, wrth gwrs, mae wedyn yn troi ei sylw ato ni. Beth sydd ei angen arno ni? Wel, adnod 15 o Ioan 17 te. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Wedyn, adnod 17, cysegra hwy yn y gwirionedd. Wedyn, adnod 20 ymlaen. Ond nid dros yr rhain yn unig rwyf yn gweddio, ond hefyd dros yr rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr wyt ti o dad yno fi a minnau yno ti.
Iddynt hwy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu mai tydi am hanfonodd i. Y pethau pwysig mae Iesu yn amlygu ni fan hyn mewn gweddi sydd angen i ni weddio yw yn gyntaf, dyn ni ddim yn gofyn arglwydd jyst cymryd ni mas o'r byd. Fi ddim eisiau gorfod delio gyda'r mes yma. Na, pan i fi yn y byd, plis cadw fi rhag yr un drwg yn y byd. Yn ail, sylwch cysegra hwy yn y gwirionedd. Os ych chi'n cael eich cysegru, chi'n cael eich sancteiddio, eich gwneud yn bobl gwahanol, pobl ar wahân. So beth yw'r ail angen? Wel, i'r arglwydd orffen ei waith o sancteiddio ynddo ni. Dyna'r ail angen sydd gyda ni. Yn ôl Iesu Grist. Yn drydydd wedyn, mae'n gweddio am undod. Mae'n gweddio byddwn ni gyd yn un. A trwy'r undod yna, y bydd pobl eraill yn dod i gredu yn Iesu Grist. Na chi beth rhyfeddol? Pan i ni'n cael ei wynebu gyda treialon a pethau yn y byd yma, tybed beth i ni'n gweddio. Beth yw ffocws ein gweddio ni? Os i ni'n onest, pan mae pethau'n anodd, ydy ni wedi gweddio arglwydd ein cymryd fi allan o'r sefyllfa yna, basically, cymryd fi allan o'r sefyllfa pechadurus, neu ydyn ni mewn gwirionedd yn gweddio cadw fi rhag yr un drwg wrth i ti weithredu dy bwrpasau yn y sefyllfa anodd yna. Arglwydd, pan mae'r sefyllfa anodd yma'n codi, yr ail beth i weddio yw sancteiddio fi. Sancteiddio fi trwy hwnna. Yn drydydd wedyn, am undod. Undod gyda phobl Iesu Grist. Arglwydd, gwna ni'n un. Gwna ni'n bobl sydd yn unedig yn ein pwrpasau ni, sef pwrpasau Crist wrth gwrs. Yn unedig yn y gair, yn unedig yn ein gweithredoedd ni mwyn Crist, popeth. Ac wrth i bobl weld mai Crist yw pen y corff, wrth i bobl weld mai dyna ein bwriadau ni yw gweld Crist yn cael ei ogoneddu, nid ein hunain, beth sy'n mynd i ddigwydd, bod nhw'n gweld gymaint i ni'n caru Iesu, gymaint i ni'n yn codi Crist uwch ben pawb arall, bydden nhw eisiau Crist. Bydden nhw yn dod i weld Crist dros nhw eu hunain. A felly y pethau ni weddio am yw diogelwch rhag yr un drwg, ein sancteiddad, ein undod a'n tystiolaeth ni. Eto, yn eich bywyd gweddi, dwi eisiau eich annog chi. Ewch adre, pan ych chi'n gweddio, ysgrifennwch lawr y pethau chi'n gweddio amdanyn nhw. Nid eich gweddio i gyd, ond nodwch lawr eich gweddio chi, ac falle ystyriwch, oes na batrwm i'n gweddio fi? Ydy'r pethau dwi'n gweddio yn ganolog yn ôl gair Duw, nid fod rhain yn unig yn bethau ni weddio dros, ond tybed os na bias i ni weddio pethau sydd ein lles ni yn hytrach na ger gogoniant Iesu Grist. Oherwydd, mae rhaid i ni gydnabod i ni'n bobl hunanol. I ni'n bobl sydd eisiau beth i fi moyn. A dwi'n cynnwys fy hunan yn hwnna gyda llaw. A felly mae'n help i ni ystyried beth mae Crist eisiau i fod ar ein calon ni. Beth yw'r pethau sydd yn dda. A nid yn unig ein mwyn ni, ond mwyn ein gilydd. Beth allwn ni weddio dros ein eglwys ni, dros ein brodyr a'n chwiorydd ni? Y pethau yma. Y bydd yr arglwydd ar waith ynddyn nhw, y bydd yr arglwydd yn ei cadw nhw, y bydd yr arglwydd yn ei sancteiddio nhw, yn ei uno nhw, ac yn ei defnyddio nhw i fod yn dystiolaeth i'w rasau. Does dim lot o bethau gwell allai i feddwl am i weddio dros berson arall. Nawr, fel o'n i'n gweud, nid just hynny mae Iesu'n gweddio, a mae'n bwysig nodi hynny. Mae Iesu'n gweddio y bydd y tad yn cael ei ogoneddu. Mae hwnna'n ganolog iawn, ac y bydd y fe hunan hyd yn oed yn cael ei ogoneddu. Mae hwnna ar ddechrau Ioan 17. Mae Iesu hefyd yn gweddio mewn diolchgarwch i'r tad am bopeth mae Duw yn rhoi. Mae hefyd yn sawl tro yn y Testament Newydd yn gweddio pethau fel bod pobl yn gweld pwy yw Iesu a pwy yw'r tad. Ioan 11 yn un esiampl i ni o hynny. Os ni droi Ioan 11 adnod 40.
Adnod 40 i 42. Ond i ddywedais wrthyt, mae hwn y cyd-destun fan hyn yw pan mae'n codi Lazarus yn ôl yn fyw, os chi'n cofio. Ond i ddywedais wrthyt, meddai Iesu wrthi, y cait weld gogoniant Duw, dim ond i ti gredu. Felly symud asant ymlaen, a chododd Iesu y lygaid i fyny a dweud, o dad, rwy'n diolch i ti am wrando arnaf. Roeddwn i'n gwybod y fod bob amser yn gwrando arnaf, ond dywedais hyn o achos y dyrfa sy'n sefyll o gwmpas mwyn iddynt gredu mai tydi am hanfonodd i. A felly mae'n gweddio yn specific fel bod pobl yn dod i weld pwy yw a pwy yw'r tad a beth yw bwriadau Duw. Ond dwi eisiau tynnu'n sylw ni at ddau weddi arall yn benodol a maen nhw'n fyr iawn. Neu un cyfeiriad at weddi ac un weddi sy'n adlewyrchu rhywbeth o galon Iesu Grist. Yn gyntaf, chi'n gwybod Luc 23 adnod 34, mae Iesu ar y groes a mae'n gweddio ac meddai Iesu, o dad, maddau iddynt oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. Eto, mae'n dangos mor glir i ni beth yw calon Crist. Mae'r bobl yma sydd yn llythrenol wedi ei groeshoelio fe, yn sefyll ac yn gwawdio fe o'i flanau, yn gamblo am ei ddillad yn poeri arno fe. Ac eto, beth mae'n dweud? Maddau iddyn nhw. O arglwydd maddau iddyn nhw. Ein braint ni yw gallu efelychu Crist hyd yn oed yn gwneud hynny. Gweddio dros y rai sydd yn ein cysau ni. Sydd falle'n ein gwawdio ni oherwydd ein ffydd ni. Arglwydd maddau iddyn nhw. Oherwydd mae'r arglwydd wedi rhoi calon i ni sydd yn abl i wneud hynny. Calon o gig a gwaed, calon feddal, nid calon garreg. A trwy nerth yr ysbryd, i ni'n gallu gweddio fel Crist. Mae'n dymuno i ni i faddau ein gelynion, nag yw e. Mae'n dangos mor amlwg fod Crist yn dymuno gweld pobl yn profi ei gariad, yn profi ei faddeuant. Os oes gyda chi unrhyw amheuaeth bore yma, fod Crist yn eich caru chi, edrychwch ar hwnna. Pwy bynnag ydych chi, falle bod chi hyd yn oed yn teimlo, dwi wedi wneud pethau sydd yn golygu bod fi wedi mynd yn rhy bell i allu profi cariad Crist. Wel, hyd yn oed i'r rhai oedd yn croeshoelio Iesu, mae'n gweud maddau iddyn nhw. Dwi eisiau iddyn nhw brofi maddeuant. Dyna pam mae wedi dod, wrth gwrs, a cael ei groeshoelio. Fel bod pechaduriaid, pobl sydd yn anheilwng, ddim yn heiddi dod, yn gallu dod a profi maddeuant a profi cariad Crist. Ar yr ail weddi, dwi eisiau cyfeirio at, dwi ddim yn gweddio yn llythrenol, ond mae'n bwysig iawn. Luc 22, unwaith eto, a mae hwn, cyn i Iesu gael ei groeshoelio, mae'n siarad gyda Simon Pedr. Ac wrth iddo fe siarad gyda Simon Pedr, mae'n esbonio i Simon Pedr, edrych, ti'n mynd i wneud rhywbeth sili, ti'n mynd i wadu fi. Ti'n mynd i wadu nabod fi. Mae'n dweud adnod 31 a 32 o Luc 22. Simon, Simon. Dwi'n darllen hwn o Bible.net achos mae'n bach yn gliriach. Simon, Simon, mae Satan wedi bod eisiau eich cymryd chi gyd, i'ch ysgwyd a'ch profi chi, fel mae yn cael ei wahanu oddi wrth y gwenith. Ond dwi wedi gweddio droso ti, Simon, a byddi di ddim yn colli dy ffydd. Felly, pan fyddi di wedi troi nôl, dwi eisiau ti annog a chryfhau'r lleill. Sa'n gwybod amdano chi, ond mae yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd fan'na, chi wedi sylwi. Yn gyntaf mae'n dweud, mae Satan eisiau dy wasgu di. Mae Satan eisiau profi dy ffydd di i'r fath raddau nes bod e'n gwasgu'r ffydd mas ohono ti, basically. Chi'n dychmygu sif, mae eisiau gwasgu fe mas ohono chi. Mae eisiau gwasgu'r ffydd sydd gyda ni'n Crist mas ohono ni. Ond, mae Iesu wedi gweddio drosto fe. Ac oherwydd hynny, sylwch beth mae'n dweud. Felly, pan fyddi di wedi troi nôl? Nid os fyddi di'n troi yn ôl, ond pan fyddi di'n troi yn ôl. Mae yna sicrwydd yna.
Nid oherwydd pwy yw Seimon Pedr, ond oherwydd fod Iesu wedi gweddio drosto fe. Mae yna sicrwydd y bydd Seimon Pedr yn troi yn ôl oherwydd fod Iesu wedi gweddio drosto fe. Chi'n gweld, dyw e ddim ynglyn â pa mor fawr neu pa mor gryf yw ffydd Seimon Pedr. Mae ynglyn â'r ffaith fod Iesu wedi gweddio drosto fe. Dyna pam mae Iesu'n gallu dweud pan fyddi di'n troi yn ôl. A fyddi ni'n dod nôl at hynny mewn munud. Cyn hynny, yn gyntaf, os oedd Iesu yn neilltuo ei hunan yn gyson mwyn treulio amser mewn gweddi gyda'i dad, weithiau'n treulio trwy'r nos yn gwneud hynny, beth ddyle perthynas real a byw edrych fel i ni? Wel, bywyd yn llawn gweddi, ynddo fe? Bywyd o adnabod yr arglwydd. Os yw y berthynas rhwng y mab a'r tad yn ddarlun i ni, yn esiampl i ni, o fywyd o'i fuddod perffaith rhwng un sydd yn ddynol ac eto'n fab Duw a'r tad, wel, mae'n dangos i ni yn ei fywyd o weddi ac yn ei fuddod ar y ddeiar, mae dyna sut dyle bywyd actif, perthynas actif fod gyda ni a'n tad nefel. Yn Ioan 17 adnod 3, mae'n dweud wrthyn ni beth yw bywyd tragweddol. A hyn yw bywyd tragweddol, dy adnabod di, yr unig wir dduw ar hwn anfonais di, Iesu Grist. Adnabyddiaeth, perthynas. Sut i ni'n adnabod Crist? Wrth iddo fe siarad gyda ni trwy ei air, ac wrth i ni siarad gyda fe. Dyle fod ein gweddi ni yn ein clymu ni i Grist. Nid chore yw e. Nid rhywbeth i ni'n neud os oes amser sbar gyda ni yw e. Mae e'n rhan craidd o'r ffordd i ni yn ymwneud gyda'n gwaredwr. Os fydde ni ddim yn siarad gyda fy ngwraig yn ein perthynas, be fydde'n digwydd? Wel, bydde dim llawer o berthynas erbyn rhyw wythnos i nawr. Bydde dim cyfathrebu, bydde dim mynegu cariad at ein gilydd, a bydde berthynas yn rhwygo. A gymaint mwy dylen ni fod yn gafael mor dyn ar yr arglwydd yn ein gweddiau ni, gan wybod rili bod e'n dal ni yn dyn trwy weddiau fe. Yn ail, beth yw calon Duw, y tad? Mae e'n dymuno i ni ddod ato fe, i ni egeisio fe. Mae rhai ohonoch chi, chi wedi cael profiadau anodd gyda'ch tad, neu gyda'ch rhieni falle hyd yn oed. Profiadau sydd yn golygu bod chi falle yn meddwl bod e'n inconvenience i ddod a pethau gerbron eich tad. Bod chi'n drafferth i'r tad. Mae'n bwysig cofio mae nid fel na mae gyda Crist, a nid fel na mae gyda'r tad nefol. Maen nhw'n dymuno i ni ddod. Maen nhw'n ysu ni ddod. Dewch. Dewch at y tad. Mae Iesu ei hun yn dweud yn y bregaeth ar y mynydd, Matthew 7. Mae droi ato fe fel bod fi'n neud yn siŵr bod Geraint yn cael amser. Adnod 7. Gofynnwch ac fe roddir i chi. Ceisiwch ac fe gewch. Curwch ac fe agorir i chwi. Oherwydd y mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a'r sawl sy'n ceisio yn cael, ac i'r un sy'n curo agorir y drws. Pwy ohonoch os bydd ei blentyn yn gofyn am fara a rydd iddo garreg? Neu os bydd yn gofyn am bysgodyn a rydd iddo sarf? Am hynny, os ydych chi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy y rhydd eich tad sydd yn y nefoedd bethau da i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Ac yn benodol mewn efengyl arall, mae'n sôn am bod e'n rhoi yr ysbryd glân. Mae gyda ni dad da, perffaith, sydd yn dymuno rhoi. Ydyn ni'n bobl sydd yn gofyn? Ydyn ni'n gofyn iddo fe am y pethau yma sydd yn dda? Ydyn ni'n gofyn am iddo fe'n nerthu ni trwy'r ysbryd? Ydyn ni'n gofyn iddo fe ein sancteiddio ni? Ydyn ni'n gofyn iddo fe
i'n bwydo ni? Ydyn ni'n gofyn iddo fe'n bendithio ni? Neu ydyn ni'n araf i ddod? Ydyn ni'n ofn dod? Ydyn ni'n ddiog ddim yn dod? Mae hwnna i gyd yn rhywbeth sy'n rhaid gofyn yn ein calonnau ni wrth gwrs. Ond dwi jyst eisiau mynd nôl i'r pwynt am Seimon Pedr a fi'n gorffen gyda hyn. Mae'n dweud wrth Seimon Pedr fod e'n gweddio a bydd ei ffydd e ddim yn pallu. Mae'r Beibl yn gwneud yn glir iawn i ni fod Iesu'n eiriol drosto ni. Hynny yw fod e'n gweddio drosto ni. A felly, dyw gweddio Iesu ddim jyst yn rhywbeth oedd e'n gwneud, mae e'n dal i weddio. Mae e'n dal i bledio dros ei pobl fel ni, hyd yn oed heddiw. Rhai adnodau sy'n sôn am hyn, Rhufeiniaid 8, adnod 33 a 34. Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Pwy yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn? Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sy'n ymbil trosom, neu'n pledio trosom. Yna, Hebraeaid 7:25. Dyna pam y mae ef hefyd yn gallu achub hyd yr eithaf yr rhai sy'n agosau at Dduw trwyddo ef, gan ei fod yn fyw bob amser i eiriol drostynt. Mae Iesu yn gweddio drostwch chi yn y nefoedd heddiw. I ni'n gallu bod yn hyderus fod e'n gweithio fel oedd yr archoffeiriad yn yr Hen Testament. Mae yna ddarlun yn yr Hen Testament o'r archoffeiriad yn gwneud, yn cynrychioli pobl Israel ger bron Duw, canolor, mediator, rhywun yn y canol, yn cynrychioli pobl Dduw ar ei rannau. Nawr, fyddai'n sôn bach mwy am hynny heno, ond yn benodol mae'n esbonio i ni sut mae'n ddarlun i ni o sut mae'r arglwydd Iesu yn ein cynrychioli ni ger bron y tad. Ond y tro yma, dyw e ddim yn dweud, edrych, dyma'r oen sydd wedi cael ei aberthu, ond hytrach fi yw'r oen sydd wedi cael ei aberthu. Edrychwch ar fy nwylo fy nhraed i, fy ystlys i. Yn datguddiad 12 adnod 10, mae yna sôn fyna am lais uchel yn y nef yn dweud, hon yw awr gwaredigaeth y gallu, a brenhiniaeth ein Duw ni, ac awdurdod ei Grist ef. Oherwydd bwriwyd i lawr gyhuddwr ein cymrodyr, yr hwn sy'n ein cyhuddo ger bron ein Duw ddydd a nos. Oeddech chi'n gwybod fod y diafol yn dod â cyhuddiadau yn eich erbyn chi ddydd a nos o flaen Duw? Os dyna mae'n dweud yna. Fod Satan, bob tro ni'n pechu, wrth i ni bechu, a werth i ni fod yn onest, mae hwnna'n digwydd yn aml, yn dod â cyhuddiadau yn eich erbyn chi. A mae eisiau chawlio chi i'w hunan. A eto, na i sôn yn bach mwy am hynny heno, ond mae'n darlunio hynny i ni yn yr Hen Testament sawl tro, a mae'n esiampl yn yr Hen Testament. Ond mae fel petai court in session, right? A mae'n dod â cyhuddiadau yn erbyn fi, Aaron, a mae'n dweud, edrych, mae wedi bod wrthi eto, mae wedi bod yn pechu eto. Dyw e ddim yn heiddi yn efoedd, dyw e ddim yn heiddi nabod ti, rho fe nôl i fi. A mae Iesu fyna yn codi fel ein cynrychiolydd ni. A mae'n dweud, hang on Satan. Mae wedi syrthio'n fyr, ond dwi wedi talu. Dwi wedi talu'r pris yn llwyr. Sdim hawl gyda ti arno fe, achos mae e wedi ymddiried ynddo fi, yn fy aberth i. Mae e'n pledio fy ngwaed i. A dyna'r unig reswm dyw Satan ddim ei ddwylo arno fi. Yr unig reswm yw oherwydd Iesu Grist. Dim byd fi wedi wneud. Iesu Grist. A felly, bob tro eich chi'n pechu, cofiwch hwnna.
Does gan Satan ddim gafael arnoch chi, nid oherwydd chi, ond oherwydd mae Iesu'n pledio drostoch chi. Mae yna un o'r Puritaniaid, Stephen Charnock, sydd yn dweud, intercession is the plea on the basis of the payment. Okay? Intercession is the plea, mae'n pledio ar sail y tal sydd wedi cael ei wneud yn barod. Mae fel, chybod, llywodraethwr neu rhywun lawyer yn y cwrt sydd yn dweud, dyw e ddim yn heiddi y gosb yma ac edrych dyma'r dystiolaeth. Dyna maen nhw'n gwneud, ynddo fe? Yr advocate, y cynrychiolydd, maen nhw'n dod a dangos y dystiolaeth. Beth bynnag yw'r dystiolaeth yna mewn cwrt, i ddangos bod chi yn ddi-euog. Ond mewn gwirionedd, i ni yn euog, ond mae'r pris wedi ei dalu. Fi'n siŵr bod chi, fi'n gobeithio bod chi wedi cael profiad lle chi falle wedi mynd am fwyd gyda rhywun. A chi'n mwynhau y pryd bwyd, ac ar ddiwedd y pryd bwyd, felly bod chi'n mynd i'r tŷ bach yn sydyn, ac ar y ffordd nôl chi'n bwriadu mynd i'r til a talu, ac erbyn i chi gyrraedd y til, mae'r waitress yn dweud wrthych chi, mae'r ffrind arall wedi talu'n barod drostoch chi. Mae'n fendigedig neu gyfer. Dwi ddim yn digwydd yn aml falle, i chi, sa'n gwybod? Ond mae'n fendigedig pan mae hynny'n digwydd. Wel, gymaint mwy bendigedig yw pan mae yr arglwydd Iesu yn talu'r pris yn lle pobl fel chi a fi. Cofiwch, os nag yw Iesu wedi talu'r pris yna, i chi dal yn mynd i orfod talu'r pris rhywbryd, ac uffernu'r pris yna. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, allwn ni ddim osgoi hwnna. Ond, just i atgoffa ni hefyd, nid just pledio y tal mae Iesu drosto ni, mae hefyd yn pledio drosto ni ar gyfer popeth arall sydd ei angen arno ni. Mae hwnna jyst yn un ffacet, un agwedd o'r hyn mae'n gwefio drosto chi a fi. Mae John Murray yn dweud, gallwch chi dynnu mas yr headphones i hwn, actually, achos mae'n Saesneg. The intercession of Christ is interposed to meet every need of the believer. No grace bestowed, no blessing enjoyed, no benefit received can be removed from the scope of his intercession. The security of salvation is bound up with his intercession. And outside of his intercession, we must say that there is no salvation. You can put it back in. Mae temptasiwn i ni ddechrau meddwl, ydy fy ffydd i'n ddigon cryf? Ydw i'n mynd i allu dal ati nes y diwedd? Chi'n meddwl yn anghywir os ych chi'n meddwl mae chi sydd yn dal ati ac yw'ch ffydd chi'n ddigon cryf i'ch cynnal chi. Y gwir amdani yw fel yn achos Simon Pedr a phob Cristion arall sydd wedi mynd o'n blaen yn ni, i ni'n mynd i allu dal ati oherwydd fod Crist yn eiriol trosto ni. I ni'n mynd i allu cyrraedd diwedd y daith, mae'n mynd i orffen y gwaith ynddo ni oherwydd fod na un sy'n nid yn unig wedi talu'r pris dros ein pechod ni, ond mae'n pledio ar sail y tal yna, ddydd ar ôl dydd dros bobl fel chi a fi. Ac felly, ydych chi yn eiddo i Grist? Ydych chi yn ymhyfrydu yn ei weinidogaeth ei oweddu i ni? Nid yn unig ei esiampl mae yn esiampl i ni, a dylen ni ddilyn ei esiampl Amen. Ond yn fwy na hynny, cofiwch mae e'n gweddio drosto ni. Mae'n pledio ar eich rhan chi ddydd ar ôl dydd, hyd yn oed heddiw. Fe sydd yn mynd i'ch dal chi'n dyn. Ac wrth i ni feddwl, jyst nodyn bach ar y diwedd, wrth i ni feddwl am henuriaid yn ein eglwys ni, fel i ni'n gweld yn Actau 6, mae'n dangos yn glir iawn i ni beth yw blaenoriaeth yr apostolion. Mae'n dweud yn glir fanna bod nhw'n rhoi eu hunan i weddi a gweinidogaeth y gair. Pam? Achos maen nhw'n ymwybodol, heb bod ni'n dibynnu'n llwyr ar yr arglwydd, allwn ni'n neud dim byd. Heb bod ni'n pwyso'n llwyr ar yr arglwydd am bopeth sydd ei angen arno ni, sgen i ddim byd i'w gynnig. A dyna'r math o bobl i ni edrych amdanyn nhw'n diwe. Teg atyn nhw, pobl sydd yn ymhyfrydu mewn ac yn rhoi amser i weddi, yn dibynnu'n llwyr ar yr arglwydd. A mae'n wahanol i jyst bod yn weddigar, mae'n weddigar dros y praidd. So mae'n weddigar yn glir iawn fel yn Ioan 17, yn meddwl am eraill, yn meddwl am y corff, yn meddwl am bobl Crist. Pwy yn ein plith ni sydd yn efelychu hynny, sydd yn esiampl i ni o hynny. Ei concern nhw yw pobl Crist, teyrnas Crist,
gogoniant Crist yn ein plith ni. Dyma'r bobl i ni edrych amdanyn nhw. Wel, wrth i ni ystyried yr holl bethau yma, gan bod ni'n siarad gymaint am weddi, dwi am orffen gyda gair o weddi. Arglwydd, i ni mor ddiolchgar i ti, bod ti wedi rhoi'r fraint i ni o allu dod ato ti mewn gweddi, bod ni'n gallu siarad gyda ti. Arglwydd, os oes rhai yma y bore yma sydd ddim eto yn dadnabod i, a ddim eto wedi gallu profi yr hyn sydd yn real i ni arglwydd. I ni'n gofyn i ti, ni wedi agor eu llygad nhw, a'i helpu nhw i droi ato ti, a dod ato ti, a gofyn i ti hachub nhw, gofyn i ti fadda i pechodau nhw, fel bod nhw ddim yn wynebu y farn yna, y cyhyddiadau yna mae Satan yn dod yn ei herbyn nhw. O arglwydd, diolch i ti bod ti wedi'n rhyddhau ni o hynny. Diolch arglwydd bod gyda ni'r fraint nawr o allu dod ato ti a galw arno ti Abba Dad. Bod ni'n gallu dod a gofyn am bethau da, yn unol â dewyllus di. Bod ni'n gallu dod ac eiriol dros eraill arglwydd. Ond yn fwy na dim, diolch dy fod ti arglwydd Iesu'n eiriol troson ni. Diolch arglwydd bod ein ffydd ni ddim yn dibynnu arno ni, ond dy fod ti yn ein dal ni yn dyn, yn dy ddwylo di. O arglwydd, helpu ni gofio hynny. Yn enwedig pan mae Satan hefyd yn dod ato ni ac yn ein cyhuddo ni. Arglwydd, ni'n ymwybodol o hynny arglwydd. Mae e'n dweud wrthyn ni mor ofnadwy ydyn ni, mor anheiddiannol ydyn ni. Ac mewn un ystyr mae'r cyfan yn wir. Ac eto arglwydd, dyw e ddim yn ein tynnu ni oddi arno ti, oddi wrtho ti. Yn hytrach mae'n amlygu'r ffaith bod ti wedi talu'r pris, ein bod ni'n ddiogel yno ti. Ac felly clod i ti arglwydd am y cyfan ti wedi wneud drosto ni. A diolch arglwydd am y fraint o gael dadnabod i, o berthynas real. Arglwydd, parhau siarad gyda ni trwy dy air, a parhau i glywed ein cri ni. Ac arglwydd helpa ni i feithrin yr arfer yna, a'r ddisgyblaeth yna arglwydd ond y parodrwydd yna, y galon yna'r dymuniad i ddod ato ti mewn gweddi, os gweddi di'n dda. I ni'n gofyn hyn clod i ti. Amen.